Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat ni Imelda nga ikatan ni Jonalyn iti siyapa. Ngam saan nga imanugot ni Romnica, tanalaing kano at trabahador no maipapan iti computer. Iti sabali abangir, nagsaritaan dagiti aggayam, a Dionisio kan ni Ricardo, ti maipapan iti panagkasar dagiti anak da. Iti kaawan da Jonalyn iti siyapa, na ikawan ni Romnica. Kastamot ni Jonalyn, isu akayat namat nga agsubli adagos, ijay siyapa. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana paulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ko makagura ka, sir. Sige agdamag kalaan. Ada ka din kayan ayat mo? Ay, amuyo, sir. Awan karbengak amakiayan ayat. Anya? Tapay nga awan karbengam. Numabalin. Jack kaya tapagsaritaan ti may papan iti day taabanag, sir. Ada ka din ng sahar iti riknam, tadi mo kayat alagipan? Saan mo't kayo iti kasta, sir? Taawan pa'y mo't nagbalin akaayan ayat ko. Matlagayam. Apay nga rod adi mo kayat apagsaritaan da? Basta. Saan pa'y arong bangay bagakkan ka ti makagapo? Adi mo kayat, saan ka apilitan? Ang no kayat muntong ay baga? Si sasaganak adumngag. Anda ka di parikot mo, insan? Awan mo't, insan. Malagip ko lang iti anyaman nga oras. Makikalay sa iti tao, asaan ko nga am mo. No apay mat nga intulag na ka ni Uncle Ricardo. Maladingit anak mo tunay. Ngam, saan amabalin? Apasakitak tinakam ni tatang. Kan saan arumbang ama ibabain? Natulnog ka nga inanak. Engam ka sano? Amo ka saan kanto anaragsa? Barang no agkin naawatan kaminto iti paasawa da kanya. Narigat ti kasta. Sapay amo nga agpada kayo kan ni boss anaragsak. No kasjay nga agsarsarita kayo. Pag kunamot anaragsak kami. Uray saan mo nga ibaga? Madlaw ko anaragsak kayo. Nagkita kami kini Pare Ricardo. Mabiiten ti panagkalay sa dagiti anak tayo. Madamag ko man. Apay anak patag-unay kan ni Ricardo. Agsubsubalita kiti na imbag anakam. Anya ko mati subsubalita man na imbag anakam. Idiubing kami, nalmesak ijay karayan. Isu tinangispal kanyak. Kasta ka di. Day tagayam ti makagapo. Saan lang nga dayta? Idi natin nagak iti kayo ti kaimito nga inulyak, isumanen tinang tulong kanyak. Isuan ni Romnick ti pagbayad mo. Kasta ka di. Anya pagbayad? Tapno ti anak ta, ken anak na ti mangituloy kadag iti pundar ko. Kasla mailakam ti anak na iti pundar ta, no kasta. Apaya kasta ti saom. Saan ka nga inikan iti karbenghan amang salungasing iti kayat ko? Kada ka din na panunot mo, akas token iti kalay sa ti anak ta. Mayat nga ta, no coin purse. May mayat sa no paypay. Saan nga ta may mayat, no paypay kan coin purse? Ay, mayat sa ngagpay sa. Mabalindala tati agpili. No coin purse, no paypay ti token nga alaan da. Ay, agparamid tang araw, tahuston to no madanaw. Sa bagay, tapno saan to matartaran tada tao. Wana! Isu nga itapay lang, agparamid tayo kidaig. Sir, apay anak kaululi magkaita. Binasted da ka kadi? Wensa? Saan ko pa nga imbaga tiriknak kang kuana? Ang impasagid na. Asaan ka nung agayat? Ay, si kamot, sir. Ibagam kanyak, no asino? Tatulungan ka.
Tapno makitak lang ang naragsak ka. Napatag ka di kan ka ti pakaragsakak? Wan sir. Ibagam na niya ti aramidag. Tapno matulungan ka. Nalakala ko ma. Angam, saan kumat atanggal ti amin? Anya ti kayat mo asawan, asaan mo atanggal ti amin? Sir? Ay, naturay ngamin ni daddy. Kuna na abukod ko apagsayahan tan tibilin na. Angam saan mat? Tapag lidayak mat. Hindi ka maawatan, sir. Mabalin ka di nga ilawlawag mo. Kasla, jakayat nga ibuksilan pa ti amin. Ako, lipatan pa latin, bagak. Anya nga tajay ko na ni sir. Asaan na atanggal ti amin? Taapay ka no? Dayta nga ti saan ko amaawatan. Naliday anang ibaga kanyak iti dayta. Addan sa parikot na. Nadlaho ko, nga idinabiit ta, nagsuplado. Ngam idinagbayag ta, uy, saan mo dun? Amangan no adda parikot na. Iso akas siya asuplado idi. Sa bagay, naada parikot ti may sa tao, napudot ti ulo na. Kaya't ko amaamuan ti parikot na. Adamot bukod mo aparikot. Di mo pa'y maibirukan iti solusyon na. Ita, day takot parikot nan ti sulbara. Wen ngam amangan no nalaklaka nga ibirukan iti solusyon ti parikot na. Mabiitan ti panag-examen da journaling. Ay, nadanay ito na maestra no makapasa. Dayta ti idawdawat ko, lakay. Makapasa kumamot Isungaro da pinag-review ta, tapno damo namnaman na makapasa No makapasa, masapul nga agawid dito'y lugar tayo. Ta dito'y nga agaplay kas man nursuraw. Kita pa man nga agsurong taon. Magkalaysadan taon iti agbalin nga asawa na. Amo ka diti gayemaw, amay sa maestra ti manugangan nanto. Saan pa'y ta saan bita nagdamdamag? Di mo na puutan ti kaada kitilikod amang buybuya di ta cellphone mo, iho. Apay nga ininayad yun ti napanitilikod ang mami. Nakita kamin aming mingmingam day ta cellphone mo, iso ngay masidagak. Ha? Apay atila dawan day jay alin, tikit kitaam. Kwa. Kunam mapanday ti pagadalan. Ha? Agad-adal da kadipay, saan da pa'y nakaturpos. Jak gayam na damag. No, summer class, punuan niya, mami. Apay di mo dinamag. Gapo ta imbagada mapandag klase, di mo dinamag no anya a klase day jay. Tapay lang, mami. Ada ka di rumbang amaamuan no klase ti pagsasaritaan? Diyak mo, day talang amin ag-computer ti amom. Mujak agkamali. Dayjay ti may sa trabahador ni Insan Rumnik. Ay, asit gakman. Hi! Nujak agkamali. Sikat ti may sa kadagiti trabahador ni Insan Rumnik. Ha? Kasinsin mo gayam ni boss. Isugayam anakit kita ka iji komputeran. Ngam apagbiit ka ngamin. Amumutan ti ado ti trabaho na. Siyak ngamin titalkan da Insan Rumnik. Anya ka diti italtalakdakan ka? Mangimanehar kadagiti daduma a negosyo da. Anya ka di pa'y ti daduma a negosyo da? Kwa. Agla ko iti agduduma a protas. Kastagayam? Kad imbagman ta manager kagayam, mano? Insan, napintas mat jay trabahador mo ijay komputeran Napintas talaga. Ay, di mo bibiyangan da dya. Kwa Insan. Anya ka di tinagan jay adda siding na. Ni Cecil. Diya may isa. Di mo paglulukwan. Ha? Apay kumalukok ngay. Armakit di adya adda siding na. Imbag ta di nakakinabutang dya adda siding na. Hindi nakita na ka. Apay kumangay ang mabutang kanyak. Sa bali nga minti pa nagmat-mat-mat mo no da makita mabalasang. Lumagton sa mo ti matam. Ne.
Lumagto matasasawom. Di ka man mang dadali ti diskarte. Basta dyan ko na ka. Di mo bibiyangan ni Lin. Kasla damot karbangam. Nalipatam ka din. Dandanikan mangikalay sa. Di mo man ipalpalagip dayta. Tama ka dadali ti mood. Insan, inton bigatan ti exam ta. Win nga rod, nagbiit nga aglabas ti panawan. Kaano lang jayo umayta pa nag-review. Nga, inton bigatan ti pa nag-exam ta. Good luck ka dataan to Wina, sapay kumata maigasatan ta. Ay, adu ti saan ang makapasa iti damo a pa nag-exam da. Masigurado ka makapasa ka, Dagos. Tanalaing ka. Di ka man agsawi ti kasta, insan. Nalaing tayo amin. Basta ipasnag tayo. Ngam saan tayo nga agpapada iti laing, insan. Sa bagay, di ka mapukawan iti namnama. Adda ka asi ti Diyos. Day talaangan tinamnamak, insan. Ti kaasi ti Diyos kanyak. Barang makapasaak. Insan, ay ang dagiti nagpipintas akadwam dito'y komputeran. Napanda nag-examen. Apay, anya ti sakit da? Tapay ang napanda nag-examen. Sakit akong kunam mo dita. Nag-test ti kayat ko asawan. Ha? Nag-test? Ne, apay, estudyante da? Ako naknugagangay lang tinapananda nga ibagbagada klase da. Review mo't gayam para itilet. Ha? Anya ngay day, jak maawatan. Ay damagam to kada. Di ka pa masango. Makumi-kuma. No di nak masango, bangtad ka man iti gatang ko iti meriendata nga rod. Ay wala. Tani, mabisina kon. Ay, nalpas mo't langan ti exam. Wen nga rod, ti saludsod. Makapasata nga ta? No adanagan ta ama inayon iti listaan dagiti nakapasa, ibagatan na nakapasata. Sapay medyo narigat. Ay, narigatan aksika. Nangruna kanya, kaslabumtak ti ulok, no kasano kasungbatan dagiti saludsod. Sana bali tanalpasan. O sige, insan, mapantan iti komputaran. Anya? Ay, saan ka di amabalin nga relax tapay? Nabambannog tirik na. Anya ayati nakabanugam. Kat nagriga ti exam ta. Ngamsi ka, ganado ka amapan iti komputaran. In love kan sa talaga. Awan sama tente ado aprutas ngayon kay burasan, insan. Awan, insan. Iso nga ron nga imayak dito'y komputeram. Uwan man, di ka agawawid Agdalos ka man pa dito Anya? Pagbalinandak a para dalos. Kada niyo kumadakas na. Awan pa'y matiburasan niyo aprutas. Kwa insan. Imbagak ka ni Cecil. Asyak ti para manihar iti daddum a negosyo yo. Ita, pagbalinan a para dalos. Apay ngamin nakasta ti imbagam. Imbagam kuma. Para buras, kunam kuma. Ay sikamot insan. Hindi na kumamot ipabisto Ariga, ti agul-ulbod insan. Maamuandan to da ita. Uray maamuan na, nung nasungbatan nakmutin. Una nga minalilaw mo. Una yan. Imbag ta nagranata dito'y taon, pare. Mapanak ko iti boarding house ti anak kau, kan kaanak kak paray. Kasta ka di. Umay ka, ipasyar ka iti computer shop ti Barok. Ada computer shop ti anak mo? Wen, ada pa'y printing press na. Ada ka no, trabahador na adwa ababalasang. Ay, kasta aya paray. Hala, intaman nga raud. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan, tulagan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.